Tawana na nomu talevoni ka raica yani na nomu akaude. BSP. Oqo ena rawa ni vakayacori ena maliwa ni 7 ni Okosita 2026 ki na 6 ni Feperueri 2027. E dodonu mo sa na tu vakarau. Oqo na ka kece e gadrevi mo na kila. Mo na vola yaca, e dodonu mo sa yabaki 18 se sivia, ka dodonu me na tiko na yacamu ena National Register of Voters mo rawa ni veidigidigi. Kevaka o se bera ni vola yaca, sa kena gauna sara ga oqo mo vola yaca kina. Kevaka e sa veisau na vanua ko vakaitikotiko kina, se sa veisau beka na yacamu, ena dodonu me na mai vakadodonutaki ena gauna sara ga oqo. Na nomu voter card ena toqai tiko kina na vanua mo na lai veidigidigi kina. Mo vola yaca sara nikua ka tu vakarau ena veidigidigi levu. Na itukutuku oqo e vakadonuya na marama Supervisor of Elections. Dreaming of a getaway for two to Singapore? O yau nikua ga i Singapore. Ei, gunu wai vakalevu me kua so na tatawai. Tatawai talitaga pateta mai na Coke, Fanta se Sprite. Qori sa rawa ni nomu na tikiti ki Singapore ka soli vata na sau ni kemudraga. Volia na Coke, Fanta se Sprite, vocia na label ka register-taka online na code e tabaki toka kina. O rawa ni oka ena VCCV. 500 na dola ena VCCV-taki kei na 500 na 15 na GB na Digicel data plan. Tekivu ena imatai ni Me me yacova na ika9 ni Okosita. Cava tale o waraka? Volivoli ka qaqa. Gade ki Singapore kei Coca-Cola. Na soqo levu ena wasa Pasifika, Fiji Showcase 2026 ena Vodafone Arena, mai na ika19 ni siga ki na ika27 ni siga ni vula oqo. Sony TVs, white goods, kei na veiyaya dau taleitaki mai vei Browns. Veiyaya me baleta na nomu vale, misini ni savasava, kato ni wai liliwa, microwave, party speakers, qori mai vei Subrails. Na isulu ena gauna oqo, slippers, bags, ivakaboi, iyaya ni vakatatalo mai vei Ho Brothers Trading. 100 na dau ni bisinisi ena Fiji Showcase 2026. Na Sere Vou kei Paradise Beverages. Rogoca na italanoa ni dua na sere vou ena Viti FM. Ena tali magimagitaki na veika me baleta na matasere, vanua eratou cavutu mai kina, dredre e lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki na sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM. E kamica qai kaci. Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia ko na sala ni kaburaki qo na Viti FM e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Donumaki tale tu kina na noda porokaramu taleitaki, dou namaki vakalevu. Oya na noda porokaramu qo ni Rogo Sere Vou. Da vakavinavinaka tiko kina ki na kabani qo na Bounty ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Nodra tokoni tiko ira na noda daunisere, ira na dauniveivamarautaki ena noda vanua. Ena vuku ni kena dau mai voqa voutaki kina na nodra sere vovou. Ia, ena bogi nikua veikidavaki tiko yani vei kemuni na sema tiko mai qori ena 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM, kei na 92.6 FM. Ena veivanua duidui ni sema tiko mai kina, vaka kina vei kemuni tale na sema tiko mai qori na monalivaliva ena website qori, ena vuku ni nomuni dau vata tale toka ga mai qori kei kemuni na dau vata tale toka ga mai ena Facebook page ni Viti FM ena bogi nikua. Jeke Penisoni, ni malo bula. Vinaka vakalevu na sema tiko mai mai Tovata ena bogi nidai. Wana Nakamica Nabega, dou bula vinaka mai na neimami lewe ni koro kece mai na Vuniivi, na koro Tubura. Sega ni guilecavi kina rau na nomu veitinani, moce toka ga qori, ena bogi vinaka nikua e vale, vinaka ni meeting ga yani qori o Oz Colayawa, isa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nidai. Rigieta Taratulevu, me nanumi yani kina mataqali Mana, e caka tiko ga na Yavulo Day mai Sigatoka. Vaka kina vei Mere Kautia, ni bula vinaka mai Hay, New South Wales. Melissa Tunidau, ni bula vinaka tau. Vaka kina vei Kalikasa Koroi, ni bula vinaka Ubi. Me nanumi ga yani kina soqo na vakayacori toka ga qori mai na FSC compound mai Lautoka ena bogi nidai. Ratu Jone Vakalolo, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina na veiqaravi sema tiko ga mai qori e Bucalevu Secondary School e Taveuni ena bogi nikua. Vaka kina vei kemuni kece la na itokani ni dau vata tale toka ga mai ena wase ni gauna vinaka qo. Noda sere vou ena bogi vinaka nikua. Qo e dua tale na nodratou sere vou na ilawalawa na Savu ni Delaila mai. Qo na italanoa me baleta na igolegole ki na yanuyanu o Koro. Ka ratou na mai seretaka tale tiko ga ena bogi vinaka nikua, mai voqa voutaki tiko ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Dua na nomu like kei na dua na nomu share ena bogi nikua, tokona na vuku ni porokaramu qo me baleti ira tiko na noda veimasere lewe ni vuvale era vakaitavitaki ira tu ena vuku ni noda vakamarautaki tu ena veisiga. Qo na noda sere vou. Voqa ni domodratou ni lala na Savu ni Delaila mai, Na Tua ki Koro. Veilomani sa rui mosi vei au. Veivei ni kacirua tekivutaki. Na mori na isevusevu ni veiqaravi. Epereli na ikarua sa mai cava. Mua lesu ki na koro turaga. Cauravou me yalewa, na kauwai tu mai na keba. Sega bau vei au na ka me bau dolea. Dua na siga au na talevi lesu mai. Loma levu sa vuni delai lomai. Loma levu sa vuni delai lomai. Loma levu sa vuni delai lomai. Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Oya na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, e domo noto ni lolo na Savu ni Delai Lomai, na yaca ni sere qo na Tua ki Koro. Mai voqa voutaki tale tiko ga vei keda ena bogi vinaka nikua, ena sala ni kaburaki qo na Viti FM, e kamica qai kati. Au vakabauta ni vuqa vei keda na taleitaka tiko na veisere vovou eso. Keitou na biuta tu yani vei keda, baleta ni levu vei ira na sere qo eda dau okata tu me noda. Ena dredre kei na veidraki ni bula eda lako curuma. Qo sara ga eso na sere ka rawa ni da okata ni a yaco vei keda na veika e yaco, vaka kina na gade se na itukutuku isa ni talanoa ka ra dau talanoataki tu na sere. Ia da vakavinavinaka kina ki na matasere qo na Savu ni Delai Lomai ena vuku ni nodratou sere vou eratou mai biuta rawa tale toka ena yakavi nikua. Vakavinavinaka tale ga kina kabani qo na Bounty ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Semati sara tu na noda veiqaravi ena bogi edaidai ena sala ni kaburaki qo na Viti FM. Domo na toni lolo na vo na iyauyau e delai na siriva. Na italanoa ni noqu senikau, e. Ia, vakabula tale tu ga yani qori ki vei Melissa Tunidau, e dou bula vinaka mai nanumi ga yani kina qori na vei iratou na timi ni Combined Sisters ena vuku ni sotasota ni Naitasiri Netball Knockout ena vakayacori tiko ni mataka e Vunidawa. Senaca Tinaifi, bula vinaka, sema sara tiko mai qori mai Sukanaivalu Road qori mai Nabua. Dou bula vinaka. Pauliasi Matanavutu, ni bula vinaka. Nanumi ga yani na soseqo na e Lekanai mai Gau. Qaravi tiko ga nikua na were ni qase ni lotu e Lekanai. Isa, vinaka vakalevu na qaravi tavi vei kemudou Pau. Vaka kina vei Seri mai na Uca Koka, ni bula vinaka tau, me nanumi tu yani kina qori na sere qori vei JJ Sid Hung, Torika qo ga e Line Point mai Labasa, dou sema tu mai kina na bogi edaidai. Ei, Kalikasa. Kalikasa, bula vinaka, bula vinaka. I Kaliova, bula vinaka mai FSC compound mai Lautoka. Sera Luba, ni bula vinaka, vinaka vakalevu tau. Na sema tiko mai na wase ni gauna vinaka qo. Valevale Nasaki, ni bula vinaka tau. Sema sara tiko mai na Vunikabi mai Nabosi. Vakayacori toka ga qori soseqo na vakananumi tiko na bogi 20 ni Tako Tamaikani. E dou bula vinaka, isa, vakananumi vinaka tu yani vei kemudou. Seru na Tuicake, ni bula vinaka, me nanumi yani vei kemudou ga vakaveitamani e vale, sema tiko mai kina ena bogi edaidai. Vakakina vei Asenaca Tinaifi, me nanumi ga yani kina qori. O Finau, Baby Lola kei Iva Mere mai Nabua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakakina vei Lagilagi Tuviani, ni bula vinaka tau, vakananumi vinaka tale tu ga yani. Nanumi tale ga nomuni friend qori Mariana. Sa vakananumi vinaka tu yani vei kemudrau. Ei, tinaqu, Sinate Tawase Nayabaki. Sa ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori, Sinate, Sera, Liku, Tucegu, Samu, Ledua kei Manasa, qo ga i Daliconi, isa. Ena vuku ni soseqo na vakayacori toka qori mai Daliconi. Sa loloma bibi tu yani vei iko tinaqu ena bogi vinaka nikua. Samuela Veitala, e veinanumi tu ga ni lakolako i Ra, Kawai, Seru, Tomasi Bola Waqatabu, Mosese Vakatale, Poasa Qalo Kivuya, e. Dou bula vinaka. Ben Mataiwalu, ni bula vinaka tau. Me nanumi ga yani kina qori vei Meme, Miki, Mesa, Api, Ju, Lo, Marika. O ga i Vunivesi mai Savusavu, dou bula vinaka, e. Vakabula tale vei Sali Manavure. Me nanumi ga yani kina qori na vei mataba kece sara mai Korosi, Navatu, Cakaudrove, dou bula tu mai. Ena bogi vinaka nikua, e. Peli Bix, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori na birthday boy, o Ben, kei ratou na crew ni Saint Jude, qo ga e Westport, Washington, ena bogi nikua. Teca Navuni, dou drau bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina qori vei Tiana, Nesi, Waia, Vina, Maina, Tui Mora kei Ili. Qo ga e Matawalu Lautoka, isa, vinaka vakalevu na sema tu mai Matawalu Lautoka ena bogi nikua. Melissa Tunidau, ni bula vinaka, me nanumi na lewe ni Combined Sisters, vavarau tiko ga qori ena vuku ni Naitasiri Netball Knockout. Ena vakayacori tiko ena siga ni mataka. Vakabibi ga vei iratou na lewe ni timi, o Ruci, Laisa, Asenaca, Milia Kere, o Miliana, Maria Pasepa, kei Naomi. Serutha Natuicake, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei Sivo, Koli, kei Mere, dou ena bogi vinaka nikua, dou sema tu mai kina ena wase ni gauna vinaka qo. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na program qo, me itokani tu ni veiqaravi ena 8 na kaloko, nanuma mo like taka toka. Like taka na program qo, share taka yani. Me rawa ni kilai na cakacaka eda mai qarava tu qo, ena vuku ni nodra vakavinavinakataki tu na veimatasere, mai voqa voutaki tu nodra sere ena veibogi. Qai namaka tale tiko ga mai na noda yawa ni na botiboti, dua tale na italanoa lasa.